Tinapalabas. Lupay na disgrasya ni Rafael iti panagsanay ng agsakay iti kabalyo. Sana na po nastirget ng agsanay lata iti trabaho iti rancho abang bantayan ti ulitig na. Kabayatan na. Nalagip manen ni Don Esteban tinaikali kano agamang iti Hacienda Gabriel. Napandangarod iti rancho. Kadwa na dagiti agbambantay iti rancho iti panagsubli na iti ayan timbaga ni Ama Josep anakay kalyan ti gameng. Dandanidan maibual ti pinuun ti kayo asinyal iti ayan ti gameng. Idi baga dagiti agkalkali nga awan met pagilasinan iti naikali aggameng. Nalagip ni Ama Josep ti pamati dagiti nagkauna alalakay. Ano adda agkali iti gameng. At dalat na dagiti di makitang agbambantay. Binaon nga rod ni Don Esteban ni Luciano tapno sukunin nati agdinamag amakun ko na amambunong. Itagagayem at tuyin tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Anton, tulungan dyan kadwa ni Luciano adumsag iti kabalyo. Nagkaamausong. Ay, dumanon ka, kabsat usong! Yahoo! Dumanon kayo, Ama. Hala, isagana nida kayo. Ti pagpalamis, ti bisita tayo dito rancho. Ay, iyawatan nyo ni kabsat usong. Di ta naukisan nyo akakaroyon anyog. Ay, apag iso, tanalamis ti tubog na data. Maragsagan ni siya, tapinatgan ni sika, ti panangsukon ni Luciano kinisika. Ado, ti baga ni siyak na maramid. Hala, agpalamis tayo pa'y. Agsawar tayo ti rancho, mistisa. Sa pulan ni data ti ayan dagiti ranchero. Apay naawan da iti kasa di trabahadores? Ya! Ya! Ti ammo ni siyak. Kat di ti rancho ti tinorong ni papa. Ngam apay na jak makita. Ya! Ya! Sawaran ta ti Rancho Gabriel, mistisa! Ya! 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 Nanang, malagi po dyan baga mga dakabsat ko, babae. Okay, at dangarot ita iti Hacienda Gabriel? Kasta ti imbaga jay katalag iti Villa ang nakasarita. Apay ka di? Anya nga ta tilangana? Karupropak nga ta? Ha? Kuma, karupropak kami. Tapno dakdakkel ti pamanagnak nga agkabsat kami iti ama. Kumaa, jak ngamin nakita. Kahit ko makita. Anya? Ibagam ngamin kanya kano sa din ti pakasarakan iti Hacienda Gabriel. Mapanak ijay. Hanggang sa anak pa lang agpabigbig. Saan, gringo? Ibagak tulataken kano kaano ti ipapanta. Kayat ko asyak amis mo ti kadwam iti ipapan mo ijay. Denggan na kuma, gringo. Di naksukiren. Tapno saan nga agbanag iti awan ti amin at tartari gagayan ta. Anya mutten. Aganos tapay la ditoy. Uray ta addapay matkwartata. Di ka madanagan. Mabiitan. Andan sa pilimlimod ni nanang kanya ka. Nadlaw ko ti garo na iti kasangsangpat ko. Primor ni nanang. Nudyak ang bindot. Napan iti ayan ti gayam nang aglaklako iti nagduduma kita ti kang kanen. Ay, magsukainak man ito ayan ti dana. Itala sukainak dagiti alekaman ti inakadinan mo. Deta maleta. Ang mga ano day duldulin na dito. Ang maka ito do. No sa dino ti pakasarakak iti Hacienda Gabriel. Ako ko ti amak nga siyendero.
lang ti kawas ni nanang at dahil dahil ta maleta. So magmamano lang kanintibado na. Dandan isong iso ti isusuot na. Tawan mo't may katang na. Kanya dahil ito nakasupot iti plastic. Lampin kan bado ti maladaga. Dahil nga ti bado kiti kaya nakak. Dakkelakit di ti kay papanan na iti inak. Dahil ito'y akawas ko iti kaya nakak. Anya mo akita ti lampin da ito'y. Saan mo talampin da ito'y? Hanggang apa yan nakartib? Mapa da ito'y. Hacienda di... Awanan ti kasilpo da ito'y nakasurat. Tanakartib matan. Ayan nga ti kasilpo da ito'y. Awan ba ti sa bali halopot dito yan? Sa dino nga ti ayan ti kasilpo da ito'y. Anda nakasurat dito ng nagbabasit. Dan sana mabasa. Diyak maawatan da ito ya. Idulin ko lang nito yung maleta ni nanang. Damagak to ti maipapan iti da ito eh. Ya! Ya! Dayjayan ni Tio Pancho. Di na ko naabutan. Kabala akong ti makikarera. Husto ni Tio Pancho. At datak ti ka iti panagpataray iti kabalyo. Hi! Mapanak iti tuktok ti turod. Tapno makita na ko ni Tio Pancho. Hi! Ha! Surutan naklakid di dito eh. Ha! Ha! Mapantay ti tuktok ti turod. Ha! Agdua alawas ton adito ilatan rancho abang bantayan ti kapsat ni nanang ti ayan ko. Amangan no surutan nakton ni nanang. No di nakpay la mauray nga agawid aging gat-bigat. Ho! Dito itan. O sige, agarap kan. Urayan ta ni Chong. Apong Jose. Hey, Luciano. Naupay ni Don Esteban. Amangan no, at damot lang nangala iti bagbagayo na ikali agamang amaw. Iso saan tayo na masarakan? Ay, awan Luciano. Nasidapay mo't lati lagip ko kat. Kasano ti pan nakasigurado yaw nga awan nagsublian nangala kadagijay iti daydi apanawag. Masigurado nga awan nagsublay. Natay amin digiti soldado ahapon na naggapo iti daytoy a lugar. Kasta, apaw? Awan mo't digiti dua akadwak. Anak kaimatang iti panakaikal iti gamang. Nairaman di na paltugan. Kaya tiyo asawan, da kayo latin na bati kadagidi ang nakaimatang itinaykali agaman? Basta masigurado. Ada dito'y Hacienda Gabriel ti gamang. Diyak lang masyerto no niya ti eksakto a lugar. Basta, ada dito'y masakupan ti Hacienda Gabriel. Papa, anya tinaduktalan ni da kayo iti pinakaliyo iti rancho? Ihamiyan. Palso ka di ti imbaga ti informanteyo maipapan iti oro, Papa? No, iha. Saan napalso dayjay? Papa? Adda oro. Sigurado dayta. Bastante na kinabag ng tinaikali iti Hacienda Gabriel. No kasta? Sa di na tinakaikalyanda? Pa-check na saan lang na masyerto nila kay Osip ti lugar. Iso na saan na sumuko ni siya ihamiya.
Masarakan minto madlang, ti eksakto na nakaikalyan ti oro. Bueno, adda kada kayo no mamati kayo latta? Na adda oro diti Hacienda Gabriel, papa? Muy bien. Adda na bumaknang ta? Si, iha miya. Paharagin ka dagitoy nararamidan ni siya. Kaya't ko, nasaan kanto nagrigap no awanan ni siya. Papa? Ni abuela ni si Kana Agosta. Paketen. Nupay kasta. Amangan no ni siya ti umun-una na mapukaw dito'y mundo. No, papa. Diyan kayat na mangag ti kasta na ibagbagayo. Iha miya. Oh, Apay, no marakop ka, iha miya. diyan kayat na mapukaw kahit imatang ko, papa. Diyan kayat na tenggan dagiti ibagbagam. Sige. Saan, iha? Saan tayo nakukuha ti biyag tayo? Dumteng to ti panawen na isubli tayo ti biyag tayo na naipabulod kada tayo, iha. Papa? Bueno, saan tayo napagsaritaan na ita? Kaya't konti agina na, iha. Sige. Panawan kayon diti kwarto yo. Mapanmatan ni siyak iti kwarto, papa. Dayjayan. Simrak matan ni Marisol iti kwarto na. Anyan dagiti amo mi naglaplapusanan iti kinabaknang. Saan da pa'y lamapnak? Napingat ni Senyor Esteban amang birok iti balitok anay kali. Adda nga taaya kas tiyaya. Oy, Pedrita. Anya pa'y latar aramidam. Benito. Simreken dagiti amo ta kadagiti kwarto da. Intamutan na ginana. Ala. Mapantan iti balay ta, Benito. Oh. Nakaununag ti sinaay mo. Makabandog mati kastoy. Di ka man, Pedrita. Podno asa anak una yun ang maobligang agtrabaho. Nga mabanugak matla asao amang mandar kadagiti muchacha. Adda sadsadot da. Anos lang, bakit? Uray, tadaing ka rin ni Don Esteban kanyag. Anya mo tin karina. Mapantapay di tabalay ta. Ijay ton, ti pangibagakan ka, bakit? Ita, anya dya imbagam itay nga inkari ni Don Esteban? Ibagamot kanyak Inkarina, ano masarakan mi dyan na ikali abalitok, kat maibingayan kami amin. Ay. Amin kami akakadwa na amang birbirok iti eksakto ang nakaikalyan ti balitok, kat makabingay iti dakkel, apaman ang masarakan mi. Kat numadanon day ta, pumanaw tanton dito'y Villa. Diyak magustuhan ti alagadan ni Senyorita Marisol. So, pumanaw tanton dito'y Villa Gabriel. Ay. Oh, sanay ka, sanay. Kasla di ka maragsakan iti imbagak. Di mo namnamaan day nga inkari ti amo tayo, Benito. Apay kid din ajak namnamaan. Napudno ni Senyor Esteban iti inkarina. Napudno. Ngem. Adda nga ta, masarakan nyo ana ikali abalitaw. Awan latam mo kon, Benito. Iso adi mo namnamaan ti karina. Tasaan asigurado. Maturog tan na.
Aduman ti trabaho tayon inton bigat. Kaduan ni Sika ni siya kamause. Senyor, Kabayalan pa ni Sika ti agsakay iti kabalyo. winmat senyor, napigsa akpay. Muy bien. Vamos, amause. Agsawar tayo iti radyo. Senyor, alas 3 iti malam. Por qué? Napintas kiti. Ta saan na nabara ti panawan? Sige. Oh. Sakayan meten ni Sika tayo kabalyo ni Sika, amause. Sumarunukan kini siya. Hey. Ha! Ay mga tatinalaglag yung Esteban. Madamdama lang. Agtabo ng Janet. Ay, agsakayak oops! Hey! Ay, sarunun tate amo ta. Hey! Hiya! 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 Ay, ateka dito kapos ko lang ti kaya kayo, senyor. Ano ti aramay din ta dito, ay. Anya na kayo dayta, amause. Dayta nakaruar ti adon na ramot na. Baliti di ta, senyor. Kita ni Sika tipon na. Nagkakawi ka pa'y dagiti ramot na. Kitaan. At dadakal na bato. Nakasla kinawiwitan dagiti ramot na iti mismo na sirok kidakal na poon. Paisa. Senyor. Ke? Kasla at dakala at nanalagit ni Sika. Ay, senyor. Amangan no. Apay, anya ti... Ay, senyor. Malagip kon. Aday didakal abato. Anay pandag iti lakasa na ikali abalitaw. Kalpasan na. Naimula day di similya. Ti kayo. Nunti amok at sa alang sa dayjay. Jak sa masino noon, anya kita ti kayo, senyor. Ke? Senyor, amangan mo di tati ayan tinaikali abalita. Masarakan nga tan, dadon Esteban, tisap sa pulen da na ikali alakasa ti kinabaknang. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!